Oke kawan, kali ini saya akan merestorasi ya crossover MC Leland. Nah, ini saya dapatkan dari online ya. Ini sudah jadi rosok dan kemudian saya akan hidupkan ya. Nah, untuk partnya masih ada ya, IC yang kurang, dan ini panelnya ya udah borok. Ada part alat-alat yang hilang ya. Nah, untuk gambarnya seperti ini dia. Bagian PSU nya ini ya, nampaknya sangat kotor. Ini sudah hampir This is R25 Audio Bondowoso featuring Obat Ngamuk Musik.